Asamalong ke damtang Durga Puja Judet pen puthot COVID-19 ke sobur nangke bat thubo majok stay rangkang puthot kangkir dothunang kokta thek pusi ke damtang Assam ok pranasai kamkela minister Keshav Mahanta pen pangdak ponlo Bangso Puthak Puthot Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma hinpen Bangso Puthak Asamalong lockdown abelo puta kaningje pontudera jok rara tuma bangke manghu mangram etsi dokoglo Bontan non hedjong ke damtang Durga Puja phia bangke Asamalong COVID-19 abur ke bat thuang thexi minister Mahanta hinpen pangdak ponlo Keso aphai ke bat puvoi phita ke damtang preni phai kresir kepen bangke Asamar lo ke doan school longta ingpu ponsi ke charli osomaratum school chidun rentilo Bonta Kamrup Metropolitan District ar lo ke do Gorigaon Muktaba school than bangla pen kacharlia tumang bong pen COVID-19 abura ke so ke longdun loga jok ke damtang preni phai kora ner kepen phai kuni ni phai plian nitroxia pharman school hem containment zone hok ponsi ingkir cheklo Bangso kangkire sek thangna na hukum kawipen maduta ludamlong lepusi District Disaster Management Authority Kamrup Metropolitan hinpen pangdakpon Lasi Karbi Anglong District along setame Bangso Puthak kamathadun kaparsi ka bang kinang sot Methang asomar lo kacharia bangta kinang sot bonta COVID-19 ke so avur pen kachiria bangta kinang sot Lasi Karbi Anglong District along ke doan lo kacharia hemlong setame than bang ki hoya tuma hinpen matha parsik ponra COVID-19 alona tengpen sai ke deng pona bangsi kimi Athe keso ke longpen kimi thumute kachiri pen do thagra keso pen kachingra ya bangsi kimi News report Karbi Anglong Live